Lia Eden mengaku diri sebagai Jibril, utusan Jibril, nyan leubeh parah lom. Ipeugah jih, jih adalah utusan Jibril. Dalam ibadat jih, syariat aliran jih, watèe seumayang, nyan dong bak binéh laôt. Dong bak binéh pasi, mulhot. Hanjeuet na meusineuk gunong. Pakon? Karena ipeugah lé jih geutanyoe lahé u donya nyoe, watèe troh dari Allah keunoe u donya, hana meusineuk gunong bak tuboh teuh. Maka lheueh meuhadap Allah harus lagèe nyan, bèk na beuneueng nyang bak tuboh, maka mulhot mandum. Mulhot seumayang. Untông hana trok aliran nyan keunoe u Aceh. Meunyoe sempat trok keunoe gampông nyoe, halah binoe meuseujid ureueng seumayang. Itu dia bak binéh panté seumayang. Nyan keu taeu teuk ureueng hana tinggai meusidroe pih, aneuk muda sakét di rumoh ibeudôh jak seumayang. Hai model mulhot. Bak peue dayah ureueng inong ka ikeue mandum yue dong. Nyan ukuran na watèe sujud, na nyang hana beudalé lé sujud. Seumayang sayang teubacut teungku imum sabab dong ikeue hana keuneuk meukalon sapeue. Tapi meunyoe ka sabe-sabe cit meunan, teungku imum ya peungalaman cit lah. Pane na watèe geujak dong imum kon kaca pion pelangi dua boh beudôh. Ataupun tualet jih ikeue kan. Ma rugoe that ikeue sabe. Untông aliran nyan tidak sempat ke Aceh. Lia Eden ka lam Kapolres Jawa. Ah, Jibril inong nyan. Di Jibril agam, pih lagèe mulia cocok. Hai peugah droe Jibril, ma ureueng inong jeuet keu Jibril. Ma meunyoe na Jibril hai malaikat, meunyoe na inong, na agam. Maka peugah lé Allah, malaikat kon inong, kon agam. Ka saboh. Seungab Lia Eden, di likot nyan na lom ureueng agam pungo lom sidroe teuk, Ahmad Musaddiq. Nyang aliran Ahmadiyah keunan Jawa nyan, nyang sibuk bak TV tiep uroe masalah aliran nyan. Nyan awak Ahmadiyah nyan keu Ahmad Musaddiq nabi. Ka icok, ka iculok lam peunjara lom nabi nyang teurakhir nyan. Di Jibril pih hana geuteumeung cocok, mungken sibuk that. Meulikot aliran Ahmad Musaddiq ke Aceh belum sempat ada orang mengaku diri sebagai nabi, tapi aliran ka na. Itamong aliran Millata Abraham, na aliran-aliran nyang laén di Aceh. Hana meutateupeue-teupeue aliran. Na aliran nyang model watèe trok, watèe seumayang, duek pet mata, ingat keu Tuhan, seumayang, ka beureh. Dak meulheueh ureueng keu na ureueng tanyong, meunyoe watèe trok seumayang tapet mata taingat seumayang, ka beureh? Ka. Watèe sakét ék, meusti na ék mata tapet mata sakét ék, ka beureh. Dak meulheueh keu na ureueng tanyong meunan. Peue ék ipatéh ék? Sang leuba rasa ék hai patéh ngon nyan, dua dak tapet mata jih teutak lé luweue teubiet aju. Trok bak keunan pakon hana teuingat ureueng. Nyang keujeuet watèe trok aliran-aliran nyan, tatueng lé geutanyoe uroe nyoe, meunurot lôn tuan pike teungku, meunyoe peue aliran mantong nyang trok u Aceh, seudangkan geutanyoe ka meu'en datu teuk. Geutanyoe na ulama-ulama nyang ramé that ulama mantong di Aceh. Tapi sempat tatueng aliran nyang lagèe nyan, nyoe lôn tuan pike leubeh bangai geutanyoe ngon bue nyang na lam glé Seulawah. Ci neukalon bue nyang na lam glé Seulawah nyoe. Watèe tajak idéh i timu ataupun inoe i barat tajak keudéh, nyan lam glé Seulawah ka teubiet bue bak jalan teuh. Ha, nyan watèe tajak nyan, sira tajak taba meuh. Tanyoe nyang kaya-kaya bacut taba meuh meusiteungoh kilo. Watèe trok keunan lam Seulawah, watèe idong bue bak jalan, tabuka kaca moto, tacok meuh, tatiek ateueh bue, ék itueng lé bue. Padahai meunyoe icok meuh nyan lé bue teungku kon pisang ibloe, lampôh-lampôh pisang ibloe. Tapi ternyata bue hai tueng meuh. Meusibèk tajok meuh hai mi hai, watèe lewat nyan taba kipah angén saboh tatiek keu bue. Ék itueng kipah angén. Padahai bue kadang malam-malam toh tari uroe teuh su-su, pudeh-pudeh nyan na. Ternyata hai tueng cit. Kok bèk tajok nyan, tajok TV meusti, taba LCD saboh, tajok keu bue, ék tueng. Ka udeh teungku sigoe-goe di bue lam Seulawah nyan watèe-watèe Piala Dunia, kon jeuet nonton bareng. tajok TV, karena uroe nyoe ka canggih Teungku, rata-rata keudè ka na internet, ka na macam-macam laptop, taba laptop. Tajok keu bu laptop itueng. Padahai meunyoe na laptop bu lam Seulawah, keu mantap that, ku tinggai pakai internet, kitik www.bohmanok.com, mama manok tu. Ya, ureueng-ureueng peulara manok di dalam. Ternyata bu han itueng laén, pakon? Karena kon makanan. Itu jawabannya, karena kon makanan jih. Peue cit makanan bu? Pisang. Ya, tajak taba pisang, tatiek pisang, di bu icok pisang. Teugom pisang, ikalon ateueh ureueng bi. Icom pisang, ipulik, ipajoh. Iteupeue kalon ateueh ureueng bi, iteupeue com, barô ipajoh. Geutanyoe, makanan geutanyoe ureueng Aceh, agama Islam. Syariat geutanyoe, syariat Nabi Muhammad. Peunajoh geutanyoe, kitab kuneng. Snack geutanyoe, nyoe keuh lagèe nyoe dakwah-dakwah. Ah, peunajoh geutanyoe kitab kuneng. Keu ngon geutanyoe, keu imum geutanyoe ulama. Tan trok makanan nyang kon-kon, bèk tajieb laju. Bèk tauet laju. Watèe trok sidroe ureueng ka geuba aliran-aliran, seumayang hana payah, puasa hana payah lé, Jumat hana payah jak lé u meuseujid. Watèe trok aliran meunan Teungku, takalon ateueh ureueng ba nyan ilèe nyang peurtama, lagèe bu kalon tahé ureueng bi bunoe. Taeu ateueh ureueng ba tatanyong, "Bapak pat tinggai baroekon?" "Bak pesantren teuh." "Pernah tinggai di Labuhan Haji? Na pernah tinggai di Lamno? Na pernah tinggai di Seulimum? Atau keudeh na pernah tinggai di Lhok Nibong? Na pernah tinggai di Blang Bladeh?" Meusti geujaweueb, "Saya ini dulu di Gontor." Meusti. "Gontor mana, Pak?" "Lam Seulawah na cit Gontor." "Gontor di Jawa." "Oh, Bapak dari Jawa?" "Iya." "Ah, Jawa mana, Pak?" "Jawa Timur." Tatanyong sikrek, "Na reuncana woe rot barat?" Tatamah sikrek tu, bèk sombong that geutanyoe. "Bapak datang kemari pakai apa, Pak?" "Saya pakai mobil." "Na reuncana meulangue rot laôt, wow?" Habéh urusan. Hana geubuet ulama. Tanyoe na lé, sibuk lé, sibuk urusan. Ya, ureueng, treun ulama-ulama beusabot nyan. Ya, peuteupat lé masalah nyan. Nyan masalah. Tanyoe jameun kan tateupeue seumayang wajéb, tinggai seumayang dosa. Nyan kan meukeudayong aneuk miet jimuphom. Puasa wajéb. Meunyoe na ureueng peugah hana wajéb nyan, seumayang hana wajéb lé, Jumat hana wajéb, uragam hana payah jak lé meuseujid, puasa hana payah lé. Nyan lôn tuan rasa Teungku masalah nyan mudah that-that. Tinggai takoh talon listrik, taculok lam punggong tu. Tapeugah, "Ini satu aliran dengan aliran Bapak, aliran panas." Tapeugah sikrek, ya, cit meuawai-awai maté dua, peumaté listrik, peumaté droeneuh. Selesai masalah. Keupeue nyang geubuet that? Nyang keujeuet bèk mudah-mudah uroe nyoe tatueng aliran-aliran nyang hana paih. Di tanyoe lagèe ata nyang kana laju. Peunajoh nyoe kitab-kitab kuneng, kitab-kitab Jawoe, ata ka geugarang lé ulama, nyan beutôi nyan. Nyan laju. Untuk pembukaan tu tak beuet phon, juz amma, beuet ju kitab juz amma nyan. Ha, beuet nyan laju ilèe, nyan beuet Quran, masa ilai ju, nyan lagèe ata nyang kana nyan ju, bèk ubah-ubah. Bèk tapike nyoe kana metode baru, kana mun leubeh baru, leubeh ekspres, ujong-ujong meuramah teumandum. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan pakon uroe nyoe hana cinta geutanyoe kepada Nabi Muhammad, karena geutanyoe hana taturi Nabi Muhammad sampai tadawa droe tapeugah Nabi lom, tanyoe Nabi, berarti hana yum Nabi Muhammad. Rupanya uroe nyoe geutanyoe hana cinta, Teungku, hana taturi. Nyang jih ikheun lé ureueng kheun, ka meunan ikheun. Tak kenal makanya tak sayang. Tak sayang makanya tak cinta. Na teuingat nyan keu lagu nyan? Ci neukheun sigoe. Tak. Putar. Tak kenal maka tak sayang. Tak sayang maka tak cinta. Kalau sudah kenal, kita akan sayang. Kalau sudah sayang, akan jatuh cinta. Mungkin jatuh cinta keu ureueng hana taturi? Orang yang tidak kita kenal, mungkin jatuh cinta? Sidroe aneuk gadih malam teungeut han bu tai pajoh manoe tan, ijak keunoe kon, jiduek kon, sapeue kon? Geutanyong lé mak, "Pakon kah dara?" "Lôn mak teungoh jatuh cinta." "Keu soe?" "Oh, mana kuturi." cinta pungôi. Tantu beutaturi baru jatuh cinta. Ban tatamong bak kafe-kafe, uroe nyoe tatamong bak keudè kupi, Teungku, ka meutipèk gamba lam kaca, ubé raya gamba, ubé lôn raya gamba, soe gamba? Pemain bola dunia David Beckham. Blah radeh gamba Ronaldo. Pakon geupeuduek gamba nyan ubé-bé raya lam keudè geuh lé ureueng po keudè? Pakon? Karena geuturi nyan cara ma geuh kan. Meunyoe kon cara geutanyoe kaphé nyang geupeuduek peuduek nyang gamba. Maka nyan taturi nyan tapeuduek. Ci neukalon aneuk-aneuk muda lawét nyoe, aneuk-aneuk gadis lawét nyoe, watèe bak TV, peue siaran uroe nyoe nyang sering taikuti, peue siaran? Kan info-info selebritis. Ya, seleb. Info seleb. Check and recheck. Selebrita. Kali nyan taboh teuk lé peue intan. Ko jieu selebritis tiep uroe bak TV, oh nyang taeu nyan sabe gamba. Yang sering ditampilkan di TV hari ini soe? Syahrini. Ya. Salam. Julia Meuseupet. Hai Julia Perez. Kon nyan-nyan sabe nyang sering taikuti. Maka watèe tapeukawén, meunan tameukawen, tamita lakoe nyang saban hobi ngon geutanyoe. Tapeugöt rumoh saboh. Tapeugöt rumoh, lam rumoh geutanyoe gamba selebritis mandum tapeukab. Bak sagoe gamba Syahrini. Blah radeh bak ruangan tamu, saboh teuk bak bintéh blah radeh Ashanti dengan pasangannya Bang Dola. Hah? Anang Hermansyah hai, Bang Dola. Pat ingat tu. Padahai bak sagoe ka na gamba Ayu Ting Ting. Ulèe lam sagoe bintéh. Deungon ikheun Ayu Ting Ting, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Iteutôt alamat abéh, iteutôt trok lam sagoe bintéh. Adak meujeuet takheun ka tamah bak ulèe taputa, "Ke sini, ke sini, ke sini." Ban tatamong lam kama, Teungku, ka na gamba lom penyanyi jameun. Nike Ardila, almarhumah, mudah-mudahan luwah kubu. Ban tatamong bak ruangan makan, idéh pih ka gamba lom Tamara Bleszynski. Blah radeh Nabila Syakib. Blah radeh Dian Sastrowardoyo. Bintang sabun Lux. Ban tajak bak mon, alang-alang mon na gamba. Gamba Inul Daratista sedang ngebor. Teungoh ibo mon lé Inul. Ka trép hana ie. Gaya. Tapi meunyoe geutanyoe ureueng-ureueng nyang cinta kepada agama, na tinggai Labuhan Haji 10 thon. Na tinggai di Lamno meulimong thon bak Abbas Asnawi. Na tinggai di Lamateuk siat bak Abu Lamateuk. Na pernah taéh-éh di Seulimum, Teungku, taéh tagun Indomie. Na pernah tajak u blang blah déh, adakala dan sebagainya. Teuntèe ureueng nyan ureueng nyang turi ulama, teuntèe tajak rumoh nyan kan gamba ulama. Ban tatulak pintoe sab, tabuka pintoe, meutipèk lam kaca gamba almarhum Abuya Mudawali, Allahummaghfir lahu. Blah radeh gamba Abuya Doktor Muhibbuddin Wali, blah ranoe Abu Nasir, blah radeh Abu Amran dan sebagainya. Ban tatamong u dalam lom keudéh sab, ban taeu lam leumari ubé raya gamba sidroe ureueng tuha meutikui ulèe u yup, meutikui ulèe geuh. Soe nyan? Dia almarhum Abu Ibrahim Waila, Allahummaghfir lahu. Ban tatamong bak kama ruangan makan saboh teuk ruangan, ruangan peue keu ruangan keluarga. Inan ka na gamba Abu Tumin blang blah di. Blah ranoe Abu Pantai Labu. Tatamong lam kama pribadi na gamba Abu Karimuddin ngon Abu Wahab Matang Peureulak, Abu Lhok Nibong pih na. Tajak keudeh u dapu, sampai trok bak dapu, ateueh rak ka na gamba Teungku Abdul Wahid Tualang Cu. Wah, kupi dapu, kupeuduek gamba lôn. Ka mungken meunoe teuh geumagun-magun sering geu. Bukai lé, nyang taneuk peugah, meunyoe ka taturi, ka cinta, kan? Nyoe taeu cinta geutanyoe kepada Nabi. Uroe nyoe geutanyoe Nabi Muhammad. Sebenarnya, kalau kita ingin bercerita tentang sejarah Nabi Muhammad, Nabi yang paling panjang ceritanya keu Nabi Muhammad. Sebab diawali dengan ada sejarah jahiliyah. Nah, cerita jahiliyah jameun. Cerita jahiliyah nyoe meunyoe tacerita pih cukup panjang cerita, hana habéh-habéh. Sampai trok bak ayat, tentara-tentara Abraha ingin menghancurkan Ka'bah Baitullah. Iba pasukan gajah lengkap ineuk peuhanco Ka'bah. Ternyata dengan doa Abdul Muttalib, sidroe ureuëng tuha geuduek bak sagoe Ka'bah, geudoa bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah Baitullah kon ata lôn, ya Allah. Ata Droeneuh, ya Allah. Droeneuh keuh nyang leubeh beurhak untuk menjaganya. Lôn, ya Allah, hana daya." La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak daya, tidak ada daya dan upaya lôn, ya Allah. Maka trok tentara Abraha teungku dengan pasukan yang cukup hebat. Bak watée nyan geukirém pasukan Allah. Apa itu? Saboh cicém, tairan ababil, burung, pasukan burung geukirém lé Allah. Cicém nyan iba batée bak babah, iba bak gaki dua aneuk radeh-radeh ranoe. Watée jitiek ateueh ulée, ipat lam awan idong, nyiut, tum, pas sasaran dan tidak ada yang kesasar peluru. Nan doa kesasar peluru. Hai kesasar peluru itimbak ureuëng nyan keunong ureuëng jih, nyang ipeugah kesasar. Meusti lagée contoh geutanyoe tatoh geunteut lam kawan. Pruh tatoh geunteut. Rencana taneuk com keudroe, teuka geucop lé ureuëng laén. Keu ureuëng pong utak king lé geunteut. Meu'ah hai kesasar geunteut. Utak. Coba kesasar geunteut na geutanyoe. Sehingga watée keunong tum, tum, tum keunong pasukan Abraha itu. Watée keunong keurikai basa Aceh. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Lagée ôn kayée ipajoh lé ulat nyang keurikai meunan. Brok ruhu-ruhu nyan duek lé kuasa Allah. Jadi kalau kita ingin cerita nyan mantong, teungku, habéh cerita. Galom peristiwa watée lahé Nabi Muhammad lom. Peristiwa lahir Nabi Muhammad pun sangat luar biasa. Malah peristiwa-peristiwa aneh terjadi. Malam lahé Nabi nyoe keuh nyang luar biasa dan malam itu leubeh mulia daripada malam yang lain. Di saat watée lahé Nabi Muhammad, geucok lé malaikat, geuteugom Nabi Muhammad, geuba ban saboh nyan lé malaikat ilée awai, jak peuék keudeh u udara, jak peugah bak cicém-cicém nyang teungoh ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé." Cicém-cicém seunang. Geuba u laôt, jak peugah bak eungkot, eungkot-eungkot seunang. Geuba lam keulang lam uteuen, binatang-binatang seunang. Na krueng saboh, nyang beureukan krueng nyan hantom tho, peunoh ié. Tapi bak malam lahé Nabi Muhammad tho krueng nyan. Na krueng laén nyang hantom na ié, sumu jeuet ié meunyoe basa geutanyoe. Tapi malam nyan peunoh ié. Na apui nyang iseumbah lé kafé Quraisy nyang puluhan tahun tidak pernah mati. Malam nyan plup mati. 360 boh patong lam Ka'bah, geurubam-geurubum anco tanpa gempa, tanpa sesuatu, mandum anco. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Telah datanglah kebenaran dan menghancurkan kebatilan, yang batil pasti binasa. Ka'bah imusuhu malam nyan. Maka nyan pih cukup panyang cerita lahé Nabi. Galom tapeugah peristiwa meukawen Abdullah ngon Aminah. Alheuh nyan na lom rayeuk Nabi bak sampoe jak peurabe kaméng. Alheuh nyan sampoe watée lahé Nabi, alheuh nyan dudoe rayeuk Nabi jak meukat harta milék Sayyidah Khadijah. Alheuh nyan sampoe geumeukawen ngon Khadijah. Ya, meukawen ngon Khadijah. Alheuh nyan na cerita hijrah Nabi, na cerita Isra Mi'raj Nabi, na cerita perjuangan Nabi, na cerita wafeuet Nabi. Jadi, enteuk tacerita nyan panyang that. Nabi nyang paleng panyang cerita nyan keuh Nabi Muhammad. Teuma malam nyoe untuk tasingkat jeuet, untuk tasingkat bisa. Nyoe lôn keumeung singkat, malam nyoe, nyoe singkat that. Dan singkat masa waduh. Nyoe soe nyang peugah hana masa tu, cit ureueng den cerita lé droeneuh. Lôn keumeung peugah cerita Nabi Muhammad nyang cukup singkat, padat. Nabi Muhammad mieu soe po aneuk? Ayah Nabi soe nan? Abdullah. Mak Nabi Aminah. Nek Nabi Abdul Muttalib. Lahé Nabi di kota, kuburnya kota habéh. Hai ka trok bak kubu pulo. Nyoe singkat that. Ha, meunyoe meunan Nabi Muhammad, kalau kita ingin membicarakan tentang beliau, tidak akan pernah habis. Nyoe mulai jameun ka taundang teungku-teungku, tayue peugah cerita lahé Nabi nyoe, tayue peugah tentang akhlak Nabi. Sampai singoh teungku galom habéh cerita. Malah ban tadeungoe lé, "Ya, hana kudeungoe cerita nyan. Ya, hantom lôn deungoe lagèe lom nyan. Lam kitab peue nyang meurumpok?" Hana habéh-habéh cerita Nabi Muhammad. Maka hadirin yang berbahagia, untuk taturi Nabi Muhammad nyoe, ya, beutaturi Nabi Muhammad supaya kita kenal profil beliau. Kita yang pertama harus kenal nama beliau. Ya, nyoe uroe nyoe meunan Nabi Muhammad hana habéh taturi kiban cinta keu Nabi Muhammad, ya. Droeneuh mi nan Nabi Muhammad nan turi. Soe-soe nan. Nan Nabi Muhammad, kali tapeugah meunoe, Muhammad cit ka Muhammad. Dalam kitab Taurat disebut dengan Ahmad. Ka yang kedua. Soe lom nan Nabi, ternyata Nabi mempunyai nama yang cukup banyak. Di antaranya nan Nabi Muhammad, Taha ngon Yasin. Ya, ka sering tabaca seulaweuet, tapi kadang-kadang ureueng baca hana teupeue. Cina. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Taha Rasulnya Allah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Yasin kekasihnya Allah. Karena Taha ngon Yasin nan Nabi Muhammad. Maka geutanyoe lé ureueng, nyoe Taha ngon Yasin nyan nan Nabi Muhammad, nyoe. Pane Teungku kadang kon, meunyoe kon nyan nan Nabi Muhammad, hana seulaweuet. Meusi keu nabi laén na ureueng seulaweuet. Nyoe leubeh tapeugah manusia biasa, keu nabi, nabi laén na tom ureueng seulaweuet. Na tom neudeungoe droeneuh ureueng seulaweuet meunoe. Sallallahu ala Yaqub. Hai Yaqub kan nan nabi cit. Na tom deungoe? Hana. Di duek keu nabi nyang tam seulaweuet, nabi laén lé tapeugah, hana cocok. Apalagi azan dan nyoe peugah keu nabi laén. Sita azan keu Nabi Muhammad, soe peugah hana mangat, nyoe keunong ureueng gok su, ma bèk neueu su-su kamoe ka tiep-tiep malam. Nyoe keunong muazin nyang di Masjid Raya. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ureueng kheun mangat, ureueng deungoe meurasa. Ci jak u meulasah sigoe, azan keu nabi laén. Asyhadu anna Daud. Awak azan lam kulah itiek, meulasah itot. Meunyoe meunan, Taha dan Yasin nama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Geutanyoe nyan hana taturi kiban dan peugah cinta keu Nabi, maka wajar-wajarlah uroe nyoe sampai tacaci syariat Nabi Muhammad, beungéh teuh keu Nabi Muhammad, meunan hana turi kiban cinta teuh. Maka lôn peugah bunoe, tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta. Salam nan Nabi Muhammad Teungku Hasyir. Salam Teungku Munzir. Salam Teungku Aqib. Salam nan Nabi Muhammad, termasuk di antaranya Abu Qasim. Nabi pernah dilakab dengan Abu Qasim. Pakon hai Abu Qasim keu Nabi? Karena aneuk Nabi na yang bernama Qasim, ya. Na teuingat ngon aneuk Nabi Muhammad padum droe mi? Pane dua kalau na kabi watèe nyan. Droeneuh karena neueu tuléh bak pamflet. Ah, talawé nyoe, Abu neutamong kabi, Umi pih seunang até. na tamong kafé. Ah, cit taeu aneuk Nabi Muhammad, soe-soe ngat taturi aneuk-aneuk geuh. Neukalon tanyoe baru calon anggota dewan mantong, oh, calon wali kota tanyoe ka geupeugah profil, beliau lahir di Aceh Barat, peurumoh di Aceh Pidie. Untông hana geudong inoe, dan ma cit ka geupeugah lom, aneuk lôn tuan sekian, yang lulus di pendidikan pulen, yang pulen-pulen, lôn tuan pernah tugas inoe. Kan meunan? Untuk supaya tacuri. Kan kita harus kenal profil. Nabi Muhammad, tanyoe aneuk hana turi, soe aneuk Nabi Muhammad? Aneuk Nabi beutaturi na tujoh droe. Beutahafai, wahé rakan bandum tanyoe, nyang phôn Kasim, nyang keudua nan Abdullah, nyang keulhèe Ibrahim aneuk bak Maria, peuet Fatimah, limong Zainab, nam Ruqayyah, nyang keutujoh Ummi Kalsum nyang keusudah. Nyang phôn aneuk Nabi Kasim. Ya, Kasim aneuk Nabi. Maka Nabi digelar dengan Abu Kasim. Ahlinya nyang keutujoh Ummi Kalsum. Nyang lagèe-lagèe nan aneuk Nabi Ibrahim, Abdullah. Pakon Nabi Muhammad le that geuboh nan lagèe-lagèe nyan? Nan nèk geuh. Kasim nan nèk Nabi. Kita baca rot keuturonan Nabi, roh Kasim lam kawan. Maka geuboh nan nèk. Ahli nyan nyang keudua nan Abdullah. Ayah di Nabi Abdullah. Digeuboh nan ureueng chik geuh. Ahli nyan Ibrahim. Ibrahim nyoe nèk geuh cit, Nabi Ibrahim. Geuboh nan nèk geuh. Ahli nyan peuet Fatimah. Fatimah nyoe, hai, nyang keujeuet neueu lé. Nèk Nabi nyang agam soe nan? Nèk Nabi Abdul Muttalib, ya. Peurumoh Abdul Muttalib nan turi. Ah, ci beudah nyang turi peurumoh Abu Abdul Muttalib meujak ukeue lôn jok péng 50 ribèe. Lôn tuan keumeung bagi-bagi rezeki nyoe. Ah, ni jak yuk lom. Ah, hai, 50 ribèe, si kau uroe lam kangkun jak yuk. Peurumoh Abdul Muttalib. Ternyata uroe nyoe meupeurumoh Abdul Muttalib nèk inong Nabi, bahasa geutanyoe hana taturi kiban cinta nyoe. Peurumoh Abdul Muttalib bernama Fatimah, nyang keujeuet geuboh nan aneuk di Nabi Fatimah. Meunyoe deungoe, neuwoe rumoh neubloe kitab Nurul Yakin, neukalon lam kitab Nurul Yakin, nyoe Fatimah nan peurumoh Abdul Muttalib. Aneuk nyang lom peurumoh Nabi Ibrahim, soe nan, Teungku, peurumoh Nabi Daud, jak lé balong. Nyang inoe dak peugah. Droeneuh bak tapeugah nyan jika panyang-panyang laju. Neueu lam kitab. Ka? Ha, nyang keujeuet geuboh nan. Ahli nyan Ummi Kalsum nan aneuk Nabi. Nyan nan-nan nyang lagèe nyan uroe nyoe ka langka geutanyoe di Aceh. Malah geutanyoe ureueng Aceh han tajeuet lé boh nan-nan nyang lagèe nyan. Nyan ka langka that nyan. Malèe teuh nyoe nan nyan. Han patéh malam nyoe lôn tuan buktikan. Hai. Ci beudôh reutak-reutak SMP, reutak SMP. Ha, nyang reutak SMP beudôh kan jak ukeue jinoe sidroe mantong jeuet. Lôn bi seudeukah 100 ribèe. Nyoe ikhlas lôn tuan. Yang bernama Umi Kasum. Beudôh, beudôh. Beudôh. Hana barang. Seulamat, seulamat 100 ribèe. Hana, malèe taboh nan Umi Kasum. Tapi meunyoe laén, dum. Soe nan? Salsabila. Soe nan? Putri. Ban tadeungoe nan Putri, tapike cit aneuk raja, rupanya tapeudong jih sampéng moto Rio, taeu moto Rio. Putri na. Nyan kalon. Malèe taboh nan lagèe nan, nan awai Fatimah dan sebagainya. Malah ureueng awai, keu lahé aneuk miet geujak bak teungku. Nan-nan bak teungku geuboh. Kon lagèe geutanyoe uroe nyoe peue nyang mudah keudroe taingat ju pat buleuen lahé. Nyan pih kon buleuen Arab, ingat keu buleuen kalender. Ban taeu lahé paih buleuen 7, buleuen Juli. Taboh nan nyang agam si Juli. Inong tamah biôk Juliana. Lahé buleuen 8, buleuen Agustus, nyang agam si Agus, nyang inong Agustina. Meulahé di lam buleuen Oktober, nyang agam si Ok. Nyang inong na basa Arab bacut Oktoberia. Ilham ma pungo ya. Pakon han taboh lagèe nan-nan Nabi Muhammad. Boh nan beusaban nan ngon nan Nabi Muhammad. Geujaweueb lé ureueng nyang na lam gampông nyoe, "Teungku, Meunyoe taboh nan Muhammad mandum pih mumang ureuëng teungku. Meusti taboh nan Muhammad, agam, inong, mandum Muhammad. Teuntèe lé ureuëng inong, "Ho neujak Bang Ahmad?" "Lôn keumeung jak u Lamdingin sian, Kak Ahmad." Hana meusti taboh nan Muhammad mandum. Di dalam kitab, ureuëng nyang awai geutawök uleh Allah. Bahasa geutanyoe, nyoe bahasa Beurangkadeue, ureuëng awai geuhôi lé Allah. Singoh di kaum yaumil kiamah, di kala manusia pada antri, dong ureuëng, preh antri, nyoe lagée nyoe, muploh ribée ureuëng antri. Geutanyoe uroe nyoe bak galon mantong antri, mupép-pép ureuëng bina. Bang geujak sidroe ureuëng keuneuk peuduek honda deungon geuboh minyeuk, ka iboh lam jerigen, bukon ureuëng galon, putét galon-galon. Tapike murah galon gob dalam keureta. Karena antri mupép-pép, pakiban singoh Padang Mahsyar, nyang manusia ubé na lam donya na idéh, akan geumeuhôi lé Allah dan akan geusidang lé Allah. Soe geumeuhôi lé Allah? Meucara keulompok ju saboh-saboh keulompok beudôh. Ureuëng nyang awai geumeuhôi lé Allah Taala nyang beunama Abdullah. Nyang geuhôi lé Allah, "Abdullah! Beudôh duek! Maju!" Ya, aju, maju. Ya, nyang Abdullah bin Abdullah. Hana payah peugah nan, lôn ipeunayong ni kan. Hana ya tanyong lé Allah, peue ipeunayong, peue lam pulo, peue lam dingin, peue lam nyoe, peue lam keuleumbu, peue lam kama kah. Pokok jih nama Abdullah dong juga. Nyang ho salang meuhôi, nyang keu nyang Abdul-Abdul nyan, Abdurrahman, Abdurrahim. Ilikot nyan, Abdul Wahid, hadir. Mayang nan Frankie bagi deungoe. Nyan ka habéh gob-gob hana geuhôi jih. Ya Allah, lôn hana nawé kah? Soe nan Frankie. Uma hana lam daftar. Maka ureuëng awai trok bak nan geuyue boh bak teungku. Nyang keujeuet jameun teuh lahé aneuk miet. Meunan lahé aneuk miet, oh, plueng ju. Keudeh bak teungku bak beungoh. Poh 4 lahé aneuk miet. Le suboh ka trok bak abu keunan u dayah, u balée. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintu lé abu. Pukul langkah. Nggét abu. Peuna pakat. Alhamdulillah abu, beuklam poh 4 tanyoe ka troh jamé rumoh. Nyan muphom poh 4 troh jamé, aneuk miet lahé. Awai. Hana tiga jamé barosa poh 4 ureuëng-ureuëng po rumoh beda. Nyan jamé hana jeulaih identitas. Nyan muphom aneuk miet lahé. Abu langkah u rumoh siat, gét. Watée geujak ureuëng malém u rumoh, meunyoe ureuëng saleh-saleh jak, si ureuëng saleh jak, si lagée abu-abu Waila, si almarhum. Nyan tayue cok jaroe geuh nyan, tayue culok lam babah geuh nyan, tayue cok ie babah nyang na bak rukong geuh nyan, tayue culok lam babah aneuk tanyoe. Meunan tayue peugét. Alheuh nyan geuyue peucicap. Ha, ladôm ureuëng hai patéh lé keu peucicap nyan. Ha, peucicap. Sunat tapeucicap ngon ie mon zam-zam. Nyang na ie mon zam-zam, cicap. Mai ladôm na ureuëng tanyong, meusti hana ie mon zam-zam laku ngon ie mon bo jeuet. Ah, jeuet cit, tapi ban saboh mon. Droeneuh nyoe tapeugah jih tanyong. Lagée ureuëng gampông lôn, teungoh lôn seumeubeuet, lôn peugah keulebihan Ramadhan beliau. Lôn peugah lôn masalah Ramadhan, sunat buka puasa ngon boh kurma. Karena daerah lôn le that bak sawét, na ureuëng tanyong, "Teungku, meunyoe hana boh kurma ngon boh sawét na sunat?" Lôn jaweueb ilôn, "Sunat, tapi ban saboh mum pajoh." Na peugah keumah. Ata trok akai ulok-ulok di ureuëng Aceh, trok bak keunan kadang. Kan peue nyang geupeugah teungku ju tadeungoe. Alheuh nyan tayue boh nan bak teungku. Geuboh nan lé abu nyan jameun, geuboh nan soe nan. Geuboh nan lé abu Nur Aini, nyan nan jameun. Geutanyong lé ayah, "Abu, Nur Aini nyan peue makna, Abu?" Nur adalah cahaya. Ainon mata, aini mataku. Nur Aini adalah cahaya mataku. Jadi, aneuk tanyoe jeuet keu cahaya mata. Maka aneuk nyoe leubeh daripada segala harta neuh. Sineuk kalon sidroe ureuëng ka treb hana meurumpok, ka 20 thon hana pernah meurumpok. Meupisah jameun lheueh tasikula-sikula jameun. Ban meutumpok, u ma mumat jaroe muwah-wah. U ma seunang that até. U ma tanyong, "Pat tinggai lôn nyoe?" "Oh, lôn tuan inoe Banda Aceh." "Oh, padum boh sinyak kan?" Ya, ni. Kan padum boh sinyak geutanyoe. Artinya, aneuk nyoe leubeh berharga daripada harta. Nyang meudeh geutanyoe ureueng jaoe laôt, sabé-sabé pawang tem meurumpok. "Eh, pawang nyoe, padum boh ka bloe bot?" Hana soe tanyong. Agen moto, padum boh ka bloe moto? Hana soe tanyong. Padum boh ka peugah rumoh? Hana soe tanyong. Adak meudeh sigoe na ureueng tanyong, padum boh ka peurumoh lom nyoe? Nam tamah. Hana cit. Peurumoh hana itanyong lé ureueng, tapi tanyong padum boh aneuk miet ka. Ya, malah tajaweueb tanyoe, "Alhamdulillah." Tanyoe Tuhan bi ka 12. Merasa bangga. Itanyong, ka padum boh aneuk miet? Meunyoe hana aneuk miet, kiban até teuh. Ira keu hana aneuk miet saboh. Merasa minder tanyoe, ke? Nyan neukalon. Maka ureueng awai geuboh nan aneuk Nur Aini, cahaya mata. Jadi watèe geuwoe rumoh, adak hék ban geukalon teuh aneuk, itu adalah cahaya mata. Maka tameuhabéh keu aneuk, habéh harta keu aneuk hana masalah. Karena dia adalah nyoe keuh nyang tameudoa sabe bak Allah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Oh Tuhan, Rabbana hablana, neubi keu kamoe ya Allah, min azwajina, peurumoh-peurumoh kamoe ya Allah, wa dzurriyyatina, zurriyat, anak cucu kami ya Allah, qurrata a'yun, yang menyenangkan mata ya Allah. Seunang mata watèe kamoe kalon. Meunyoe seunang mata, teunang até, teunang pikeran, maka aneuk cahaya mata. Rayeuk si Nur Aini, tapeukawen si Nur Aini. Lakoe-lakoe seunang. Pakon? Cahaya mata, adak dalam seupôt, leuh si Nur Aini. Dudoe ka lahé saboh teuk. Geujak lom bak Abu, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." Abu langkah u rumoh siat. Peue pakat? Lahé aneuk miet saboh teuk, Abu. Trok keudeh lagèe salom. Boh nan lom, geuboh nan lé Abu Nur Hayati, nan jameun. Peue makna Abu Nur Hayati? Nur adalah cahaya, hayat adalah hidup. Nur Hayati, cahaya kehidupan. Dalam udép tanyoe na cahaya, seunang udép aneuk teuh na, Abu. Rayeuk si Nur Hayati tabi lakoe, lakoe-lakoe seunang até. Pakon? Cahaya udép. Kadang rumoh tanyoe rumoh Aceh jameun manyang, tampake rumoh, tacok si Nur Hayati, bom teuti udép, teutap udép jih nunggu. Cahaya udép. Mai rumoh Aceh reu uyueb, ka lagèe reu ateueh bak uyueb teuh. U barô kan? Ya, hai bansa Banda Aceh ka u barô reu. Nyan neukalon. Lahé lé lom, jak lé lom bak Abu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, ka lahé lom." Geutanyong lé Abu, "Peue roh?" "Inong, Abu." "Uma inong sabe-sabe lah, hana peue, Abu, jeulamé gob ba." Lam pulau lawét nyoe meuh kayèe bacut, Abu. Mam nyoe na 10 i rumoh, tacok 10-10 mayang mantong, ka 100 mayang, Bu. Au keu Abu ni, keu Alfa taék. Na rencana bloe moto ngon jeulamé aneuk. Rupanya trok bak keunan dagang nyan. Geuboh nan lom lé Abu, nyang terakhir Miftahul Jannah. Nyan nan ureueng awai. Peue makna Miftahul Jannah? Miftah gunci, jannah syeuruga, kunci syeuruga. Rayeuk si Miftahul Jannah tabi lakoe, lakoe-lakoe seunang até. Kiban teunang gunci syeuruga, aneuk gunci jiga bak jih tinggai mita syeuruga. Hadirin yang berbahagia, ka, nyang lôn keumeung peugah bunoe nan teupeue. Nan Nabi Muhammad digelar dengan Abu Qasim. Maka di masa Nabi Teungku, na han geubi boh nan ureueng Abu Qasim. Entah dudoe geubenarkan untuk boh nan Abu Qasim leubeh-leubeh watèe ka hana Nabi. Jadi awai han geubi boh. Bahkan geutakot tasyabuh bahasa beuet ureueng beuet. Saban that lagèe huköm, Nabi pernah geupeuhareuem ureueng inong jak bak jrat. Entah dudoe geubenarkan jeuet jak bak jrat, jak bak kuburan. Dan sampai jinoe nyang tapike mantong huköm nyan. Na ureueng inong nyang han jeuet jak bak jrat, na ureueng inong nyang jeuet jak bak jrat. Toh ureueng inong nyang han jeuet, Teungku? Sang nyoe lawét nyoe, inong-inong lawét nyoe cit han jeuet jak aju. Pakon model jak ba jrat lawét nyoe na neu? Ka keunong iluweue-luweue lé jih. Ara that iluweue nyan. Ukuran jeuet jak. Silop tinggi, nyan hinan manyang. Bajèe-bajèe pas. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Oh, dari ukeue, cok ija tôb ulèe peuduek watèe. HP aneuk tuwoe bah. Trok bak jrat deueng bak binéh gob teungoh itanom, iteungoh tanom mèt. Gobnyan teungoh mat poto-poto. Pak, sana sikit, Pak. Nyan model nyan jak bak jrat, sunat peuteungoh manyèt, tanom nyang yue lé. Apalagi model tagilho ateueh jrat gob. Silop tan tasuet tajak bak jrat. Tanyoe ka seuring that nyang silop-silop tamong bak jrat, bak pike muyuem that silop geutanyoe. Teuma na payah tasuet silop, Teungku? Di dalam ureueng mulia-mulia kadang. Ureueng-ureueng nyang hana dosa di dalam. Bak teumpat ureueng nyan tajak. Leubeh-leubeh tajak bak makam Syah Kuala. Tajak bak aulia-aulia, ulama-ulama, bak kubu ulama, ngon silop, ngon sipatu muyuem that sipatu geutanyoe. Padahai leubeh mulia ureueng nyan di dalam, pakon han tasuet silop. Tanyoe trok baya ladôm teuh geutanom manyèt, geubeudôh geucok parang, geukoh bak lawah ateueh jrat gob lom, geupula bak manyèt nyoe. Han jeuet koh bak kayèe ateueh jrat, dosa. Ho Teungku Imum ka. Bèk neukoh-koh bak lawah ateueh kubu gob. Barô jeuet koh neulakèe idin bak manyèt, neupeugah jeuet koh, beukheun koh nyan barô. Neukoh pat laén bak lawah nyan neugleueng keunan, bèk meudosa teuh. Gara-gara tanyoe jak bak kuburan. Ka, kali nyan bèk neuduek-duek ateueh jrat gob. Tanyoe taduek ju inan, idéh bacaya nyan inoe ateueh jrat gob, punggong-punggong tanyoe uyueb keudéh ateueh jrat gob. Bagaimana perasaan tanyoe uroe nyoe meunyoe iduek ateueh tanyoe punggong ateueh ulèe tanyoe inoe di donya? Maka trok bak adab bak tajak bak jrat kon tabi saleuem. I luwa bak jrat. Assalamualaikum ya daral qaumil mukminin. Sejahtera wahai nanggroe ureueng nyang mukmin. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Na ureueng Batak geutanyoe, Teungku, ék geujaweueb, ya Teungku? Geujaweueb. Man deuh neudeungoe ka? Meunyoe deuh neudeungoe, neujeuet dong. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Geuteu'oh lé ureueng lam kubu, "Waalaikumsalam ya ahlal dapur." Neujeuet dong. Jeuet geuteu'oh nyan. Ata trok bak keunan akai geutanyoe. Maka nyang lôn peugah, nyan ureueng inong nyang model nyan hareuem jak bak jrat. Tapi apa salahnya ureueng inong geujak bak jrat geupakè jilbab beugöt, geupakè rok panyang, geupakè ija krông. Watèe trok bak kuburan mengambil iktibar dengan orang mati, cok contoh bak ureueng mati. Ban geudong geukalon ngon gobnyan, Teungku, nyang mati nyan. Geukalon ateueh manyèt nyang sedang diturunkan ke liang lahat. Geukheun lé ureueng inong nyan, "Ya Allah, nyang meuninggai nyan adalah ngon lôn jameun. Saboh kuliah lôn ngon jih, ya Allah. Jih tari that, ya Allah, tapi meuninggai cit. Ya Allah, lakoe jih caleg keu 2012 nyoe. Tapi kok meuninggai? Sayanglah. Barakon, ya Allah, jih sabe lam moto Fortuner, Alphard, moto mewah. Tapi hari ini dia tidur di kuburan. Ya Allah, bajèe jih barakon tari that, jutaan yum bajèe jih, ternyata uroe nyoe ija kafan. Tujoh lapéh ija kafan. Teubalot jih, ya Allah. Tujoh lapéh tabalot. Itanyoe rumoh silapéh tabalot muka teuh tapeumaté lampu, simalam beungoh han teungeut, angeuk. Akiban lam kubu tujoh lapéh geubalot. Ya Allah, barakon jih beudak-beudak meuhai pakai pon, tapi uroe nyoe gapeuh bak muka. Sama lagée ureuëng laén. Ya Allah. Barakon jih ateueh Supreme Bed Alga, malam nyoe bak tanoh. Dia akan berteman dengan cacing, ulat-ulat. Ya Allah. Barakon suami di sampingnya, tapi hari ini tanoh jak binéh. Ya Allah. Andai kata ini menimpa saya, bagaimana, ya Allah? Siapa yang akan menemani saya di alam kubur? Ya Allah, jih barakon cukôp yo keu burông, tapi enteuk malam jih jeuet keu burông. Hai. Igop geumoe droeneuh neukhém. Beutôi that lagée ureuëng tuha jameun kheun. Meunyoe bak khém ramé ngon bak mo sidroe, nyang keu lôn sidroe, kumoe droeneuh khém mandum. Hai bak mo wali khém ju beudeh mandum. Hana ngon. Buka. Nan dipeue lôn mo peugah. Nyang keu dudoe geupeuhareuem toh ureuëng inong nyang hareuem jak bak jrat, toh ureuëng inong nyang hana hareuem jak bak jrat. Ka, kita sudah kenal nama Nabi Muhammad. Untuk lebih jelasnya, Teungku, meunyoe tato mandum han mungken. Neulop Dalail Khairat nyang meutuléh sallallahu alaihi wasallam yub, nyan mandum nan Nabi Muhammad. Diboh nan beugöt ngon nan Nabi Muhammad. Dalam sebuah hadis kudusi, Allah neumeusumpah ngon nan Nabi Muhammad, "Wa izzati wa jalali la u'adzib ahadan man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Demi keumuliaan lôn, demi keutinggian lôn, kheun Allah, lôn han lôn azeueb ureuëng-ureuëng nyang saban ngon nan gata, hai Muhammad, lam nuraka. Jadi, trok bak nan na keuleubehan lagée nan Nabi Muhammad. Kan? Setelah kita kenal nama Nabi Muhammad, barulah kita ingin melihat bagaimana profil Nabi Muhammad. Ni, cita Nabi Muhammad sesuai ayat nyang geubaca lé qari bunoe. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh ada pada Rasulullah itu contoh teladan nyang gét. Nabi Muhammad keu contoh. Maka neukheun lé Nabi, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Lôn geubangkét lam donya nyoe untuk memperbaiki akhlak. Akhlak nyang na bak Nabi Muhammad, Teungku, kalau ingin kita bahas, kiamat donya pih hana habéh. Bahkan Nabi Muhammad nyan jeuet keu contoh, mulai dia bangun tidur sampai dia tidur kembali. Artinya, hana saboh langkah nyang geugrak lé Nabi nyang hana jeuet keu contoh. Mulai phon geubeudôh éh sampai trok bak geuéh lom na contoh. Meunyoe tanyoe peugah akhlak Nabi nyang gata-gata mantong, Teungku, habéh, apalagi kalau ingin membahas yang lebih halus akhlaknya. Contoh akhlak Nabi nyang halus nyan tanyoe peugah contoh saboh. Nyoe akhlak Nabi nyang halus. Bak watée meuninggai Nabi Muhammad, Nabi Muhammad keu Abu Bakar, keu Saidina Abu Bakar soe, seulaén sahabat soe? Yah tuan geuh. Pakon yah tuan? Karena aneuk Abu Bakar nyoe kan bernama Aisyah, Siti Aisyah, kan peurumoh Nabi ke ya. Maka Nabi keu Abu Bakar yah tuan geuh. Watée meuninggai Nabi Muhammad, troh Abu Bakar u rumoh. Oh, lheueh geuseumiyueb Nabi Muhammad mandum, neukheun lé Abu Bakar bak Siti Aisyah, "Aisyah, na lôn ayah, gata aneuk lôn, gata treb that taudeb ngon lôn aneuk, dan gata peurumoh Muhammad, gata leubeh teupeue teuntang Muhammad, mulai phon beudôh éh trok bak éh, bak geuéh Nabi Muhammad, takalon lé gata aneuk. Kamoe mungken hanya nyang di luwa mantong meukalon, tapi hana sempat meukalon bagaimana akhlak Nabi trok bak rumoh. Jadi Aisyah, lôn keumeutanyong bak gata, uroe nyoe peue nyang ka lôn peubuet lé lôn nyoe na saban ngon buet Muhammad?" Geuingat lé Aisyah, "Saban, Ayah." "Leungkap ka?" Ingat Aisyah, "Ayah, na sipeue teuk nyang gohlom saban, Ayah." Geutanyong lé Abu Bakar, "Peue ata aneuk?" Nabi Muhammad watée seupôt uroe, tieb-tieb seupôt geucok makanan, geuboh lam rantang meunyoe basa geutanyoe, geuboh lam lapéh, geuboh lam kotak meunyoe basa lawét nyoe. Geupuplueng bak sagoe kota Madinah, lam lungkiek toko na ureueng inong tuha buta mata bandua blah, ureueng inong Yahudi. Tieb seupôt Nabi geuplueng keudeh untuk geujak bi makanan keu ureueng inong nyan, ayah. Nyang keu nyan nyang golom neupeubuet lé droeneuh. Teuingat Abu Bakar, meunyoe meunan nyoe-nyoe payah kupeubuet, ngat leungkap lagée buet Nabi. Geubeudôh Abu Bakar seupôt nyan, Teungku, geucok makanan geupasoe lam lapéh, geupasoe lam rantang, meugeujak teukeudeh bak sagoe kota, ya eu lam lungkiek toko, sidroe ureueng inong teuduek, mata buta bandua blah, ureueng inong Yahudi. Geujak Abu Bakar di sampéng geubuka makanan, geucok makanan, geucukéh ureueng inong tuha nyan. Watée geucukéh ureueng inong tuha nyan, geuhah babah ureueng inong nyan. Geucok makanan nyan lé Abu Bakar, geusuleueng lam babah. Watée geusuleueng geupajoh lé ureueng inong nyan, sira geupajoh, sira geupeurasa. Geupeurasa sang meulaén, geuab lom saboh teuk. Watée geukeuab kali keudua, geuab lom. Watée geusuleueng kali keulhée, geubeuet jaroe ureueng inong nyan cukôp manyang. Geukheun lé ureueng inong nyan, "Ho! Ho! Ho! Kaseb! Kaseb!" Geutanyong lé ureueng Abu Bakar, "Pakon?" Geujaweueb lé ureueng inong tuha nyan, "Nyoe kon ureueng biasa bi keu lôn. Nyoe kon ureueng nyang biasa bi makanan keu lôn, nyoe ureueng laén." Geujaweueb lé Abu Bakar, "Beutôi." "Pat neutanda?" Geujaweueb lé ureueng inong tuha nyan, "Nyang biasa bi makanan keu lôn halôh that buet jih. Makanan halôh jigiléng, ibi pih leumbah leumbut. Kah gata that buet keuh." Woe gob-gob. Jaroe-jaroe karab tulok lam idong gob. Kri geumoe Abu Bakar, Teungku. Geumoe Abu Bakar, masya Allah. Até halôh that buet Nabi Muhammad keutimbang buet lôn. Berarti hana leungkap lom. Nyan kalon. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Beutôi. Kareuna nyang bi makanan keu droeneuh tieb-tieb seupôt ka meuninggai." Soe jih? Dia adalah Muhammad. Teudong ureueng inong tuha nyan, geukheun lé ureueng inong tuha nyan, "Muhammad nyang seuréng kuteunak-teunak ilôn. Muhammad nyang seuréng-seuréng kuteunak lé lôn." Trok lé Abu Bakar keu masalah neuteunak, hom. Pokok jih Muhammad. Ingat ureueng inong Yahudi nyan, berarti jih tukang bi makanan keu lôn. Padahai teungoh ibi makanan teungoh kuteunak jih tieb-tieb uroe. Rupanya göt that akai jih. Geutanyong lé ureueng inong tuha nyan, "Gata peue agama?" "Na saboh ngon jih." "Lôn agama, agama Muhammad nyan." Geukheun lé ureueng inong tuha nyan, "Tapeutamong lôn sidroe lam agama Muhammad nyan." Geupeucab lé Abu Bakar, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan eu akhlak Nabi, Teungku. Keu ureueng teunak geubi makanan. Di geutanyoe keu ureueng pujoe tateunak. Nyoe akhlak Nabi nyang halôh. Meunyoe nyang gasa-gasa, nyoe cit taneu contoh teuladan nyang na bak Nabi nyoe. Hai, meunyoe tapeugah mandum malam nyoe, han Nabi. Soe Nabi Muhammad nyan? Ka nyang peurtama, Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Jahiliyah nyan meunyoe basa geutanyoe inoe paléh meuteue paléh. Biadab, keujam, beungis meunyoe basa awaknyan. Parah that-that, Teungku, paleng jahé watée nyan geuboh nan jahiliyah. Jahé-jahé bak geutanyoe hana parah that, hantom peureunah meuzina meukeue-keue, Teungku. Maka jahé geutanyoe hana habéh jahé, nyang keujeuet jahé biasa. Adak ituléh bak kupi, kupi jahé. Hana habéh ituléh, kopi jahiliyah, hana. Tapi jahiliyah memang luar biasa. Nyang aneh buet that, Nabi Muhammad lam kawan nyan lahé. Lam kawan jahiliyah nyan lahé, tapi Nabi Muhammad di teungoh-teungoh ureueng paléh, gobnyan han paléh. Di teungoh-teungoh ureueng keujam, gobnyan han keujam. Di teungoh-teungoh ureueng nyang biadab, beliau juga punya adab, tidak biadab. Geutanyoe uroe nyoe aneh. Meuseujid siblah rot uneuen, pesantren siblah rot wie, geutanyoe lam lungkiek nyan meudreuk paléh. Ipineh meuseujid sipageue ngon pesantren, pakon paléh. Karena jawabannya uroe nyoe geutanyoe ka beu-o. Nyang teuh ureuëng beu-o nan tuan. Nyang geukheun ureuëng beu-o meunyoe bahasa gampông, ôn meuria yup moh, rumoh tireh. Sikat igoe peuet krek i rumoh. Ék igoe jicet bintéh. Polpen peuet krek lam gantong, lam balum meusikrek han jeuet teumuléh. Jeuem na bak jaroe, kalon poh bak bintéh. Ubat na lam balum, cabok bak beutéh. Ié raya yup moh, lam rumoh hai tem gleh. Pasantren rata sagoe, akai meutamah paléh. Ôn meuria yup moh, peukeurjaan cop ôn. Pajan teuingat keu rumoh tireh, watée ujeuen malam. Watée ujeuen malam, nyang keumulai, cok ayan, cok pingan, cok drom, rata sagoe bak nyang rhot ie. Ta-eu teuh lagée irama, teng, tong, teng, tong. Su ie rhot. Keubeutulan bak geutamong lalang kama ka boco. Ka boco. Hana peue-peue, insya Allah. Nyang keumulai, nyang keubarô tinggai keu rumoh boco. Nyan, meunyoe meunan, geutanyoe pih lagée haba nyan. Uroe nyoe barô teuingat keu pesantren, watée meuninggai ayah teuh, watée meuninggai mak teuh, meuninggai ureuëng chik dan sebagainya, barô teuingat keu ureuëng, barô teuingat keu pesantren. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi Muhammad lahé sajan ureuëng paléh, tapi han paléh. Itu yang pertama. Yang kedua, Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh ureuëng mabök. Jahiliyah luar biasa mabök. Jahiliyah kon tingkat ijép minuman. Peue cit, i manoe ngon minuman. Nabi Muhammad bék an geuneuk manoe geujép han, bék an geuneuk jép geucukéh han. Sajan ureuëng mabök tinggai han mabök. Geutanyoe uroe nyoe meubalek, pabrik minuman di Medan, mabök ureuëng i Aceh. Gob pula ganja nam ka tupat, keudeh jauh-jauh kadang hi singkil ureuëng pula ganja, mabök ureuëng inoe. Hai geutanyoe. Ataupun lé pat-pat bak nanggroe laén ideh pula ganja ka mabök awak geutanyoe. Di awak geutanyoe teuka keunong ganja ka mantap kan. Bang tarik ganja tiba. Uma mangat that nyoe. Ngata beuklam mangat nyoe. Singoh peugah bangon lom. Euthat mantap atai puwoe beuklam, euthat brat mabök. Sigoe kupi lam geurupoh manok dua malam deungon. Jadi mabök hebat. Nyang ban di ureuëng geutanyoe. Alheuh nyan, uroe nyoe kon ganja mantong di Aceh, malah ka nyang na nyang leubeh maju, sabu-sabu. Até keunong sabu-sabu nyang di ureuëng geutanyoe nyang ka keunong sabu-sabu, pi peugah bak ureuëng pi ganja. Malah ureuëng piep sabu-sabu uroe nyoe leubeh bangga daripada piep ganja. Beungéh keu awak piep ganja. Nyang meunyoe meurumpok ureuëng piep ganja, igusuk bak ulée lé ureuëng piep sabu-sabu. Ipeugah lé ureuëng piep sabu-sabu, "Ha, gadoh pajoh naleueng tho sabe." Ka eu keu kamoe abée rah pingan pajoh leubeh nyoe. Mantap that. Nyan kala, nyang di awak tanyoe asai ka mabök ka bangga. Na nyang lheueh keunong sibak, keunong jak meuayun-ayun. Ka jak peunoh jalan. Iteuntèe lé ureuëng, "Langét ho, Bang, langét uyueb." Langét uyueb. Bangga. Padahai hadirin yang berbahagia, malah na ureuëng bak geutanyoe nyang geupeugah lom meunoe nyang aneh lom. Ganja, Teungku, hana dosa. Ganja hana hareuem. Soe nyang na hadih peugah ganja hana hareuem? Teuma nyang peugah hareuem na, Teungku, pakon tan? Kullu muskirin khamrun, wa kullu khamrun haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun, dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok kesimpulan, kullu muskirin haramun, tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Uroe nyoe nyang meuceukat keu nyan, hana peue neuduek ju, insya Allah. Hana peue neudang, neudang ju dalam ujeuen, hana peue-peue, nyang teunang mantong, nyang lôn han bulut bayan. Bukan. Geutanyong lé ureueng, "Teuma nyoe ganja hana hareuem, Teungku?" Iji keu tanda hareuem ngon hana hareuem kan? Tanda buet gét ngon hana gét, meunoe mantong cara tanda. Nyoe lôn keumeung peugah, nyoe ngon akai mantong. Nyoe neutuléh, neugaris bawahi, untuk ingat-ingat. Tanda buet gét, eunteuk tapeubuet, tanyoe nyang peubuet seunang até dan seunang bri kalon lé gob. Nyan tanda buet gét. Tanyoe nyang peubuet seunang até dan seunang tanyoe bri kalon lé gob. Satu contoh buet gét, dakwah. Dakwah nyoe ureueng peubuet nyoe seunang até dan seunang teubri kalon lé gob. Maka watée tajak seupôt tajak komentar. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai, nanti malam ada dakwah. Kan beramai-ramai tajak. Kah hantom tadeungoe, kaum muslimin dan muslimat, bék ramé that neujak, takot han lôt. Kah na ureueng peugah meunan. Nah, tanda buet gét, geutanyoe peubuet seunang até dan seunang teubri kalon lé gob. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah nyang tanda jih nyak mangat tateupeue. Uroe nyoe tanda buet gét, contoh ureueng meukawen. Ureueng meukawen ka nyoe seunang até ureueng peubuet dan seunang bri kalon lé gob. Maka watée tameukawen, tapeugét undangan, tasie leumo, taundang ureueng. Tapeugah bak ureueng, "Ai, bèk dua weueh, neujak lôn kawen weueh. Uroe nyoe bèk neujak lah, bèk hana neujak. Nyoe kawen phon. Kawen-kawen keudua hom lah. Neujak lah bak undangan lôn, ya, weueh. Bila peureulèe nyang ka ngon-ngon that tacukée lom, nyoe ka hana neujak, seudeukah bèk dua nintat." Jadi tanda buet gét, taundang ureueng dan seunang geutanyoe ureueng peubuet. Ya kan? Watée tameukawen, taduek ateueh peulamin, malah uroe nyoe peulamin nyan na peuduek lé dalam, ka peuduek u luwa, u luwa duek, ya, lintong dara barô, soe nyang jak mandum kalon, seunang até. Taba ureueng kamera, tayue kamera, ya, kamera, li kamera dara barô ngon linto, kamera jamé-jamé. Hanya u likot trok bak ureueng rhah pingan. Kamera. Na aneuk muda teungoh rhah pingan, peugah jaroe meunoe. Yes! Geutanyoe ureueng peubuet seunang até dan seunang bri kalon lé gob. Nyan tanda buet gét. Tanda buet hana gét, geutanyoe nyang peubuet susah dan beubèk ikalon lé gob. Nyan tanda buet hana beutôi. Contoh, ureueng meuzina. Ureueng meuzina seunang-seunang até geupeubuet. Seunang lakukan susah geuh. Tinggai geuh meusi ngon peurumoh gob. Eh, teupeue lakoe. Ada teupeue hom dudoe peugah meusalah man. Até susah. Alèh nyan geurudum, apa tadi? Tapi meunyoe peurumoh teuh geurudum, adak bom itiek sampéng teutap cubuet droe teuh. Buet gét. Kaya. Tapi meunyoe meuzina tanyoe susah dan beubèk ikalon lé gob. Na tom neukalon ureueng meuzina geujak undang ureueng. Bloe undangan kulét bagi, "Hai, bèk tuwoe lah, teumalam jak bak lôn meuzina." Ini nyang teumpat jih pat. Hom dari lokasi lé binéh laôt, lé lam bak pisang. Hana. Tanda jih bèk ikalon lé gob. Nyang keu, uroe nyoe piep rukok. Majelis Ulama Indonesia, MUI, telah memfatwakan bahwa rokok itu haram. Adapun di Aceh, ulama Aceh tidak komentar apapun. Hana geupeugah. Maka uroe nyoe tajeuet piep rukok. Tajeuet piep rukok. Dikeue ulama tajeuet piep rukok. Bila peureulèe na abu-abu nyang meurukok, taduek di sampéng, na rukok nyan, rukok-rukok nyan tatarek, tabu tiba. Bila peureulèe teuka, "Abu, takeh dah." Nyan tanda nyan hana salah. Tapi piep ganja uroe nyoe tajeuet dikeue ulama. Eh, neujeuet. Beudôh kan neupiep rukok ataupun neupiep ganja, neucok ganja kan, tajak u seulimum. Tajak u seulimum keudeh, kan nyoe neujeuet tatéh meulayeue. Cok ganja ba keudeh, enteuk tameureumpok ngon walét. Dikeue walét seulimum jeuet neubalot. Di sampéng walét. Bila peureulèe peugah bak walét, "Walét, kiban peue tabalot nibak walét?" Neujeuet. Han, nyang keu bahwa tanda hana beutôi. Nyan hana. Na teungku uroe nyoe nyang fatwakan hana hareuem, teungku nyan neujeuet droeneuh. Soe teungku nyang uroe nyoe beuhe peugah bahwa hana hareuem? Neujeuet piep ganja ikeue Abu? Han geujeuet. Tanda bahwa hana beutôi. Nyang geujeuet buet hana beutôi lagèe nyan jih. Meunyoe buet beutôi meunan cit lôn keumeung peugah bunoe aliran-aliran nyan. Meunyoe aliran nyan beutôi, di meuseujid laju, tapeugah dakwah lagèe nyoe, tasebarkan, tapeugah. Tapi ternyata uroe nyoe lalu piak nyan dua droe ureueng peutik, hideh dua droe. Nyan keu tanda salah. Meunyoe meunan nyoe nyang aneh bak Nabi Muhammad, lahé sajan ureueng mabök, tapi Nabi han mabök. Sipeue teuk lôn keumeung peugah, karena berhubung suasana nyang hana mengizinkan. Nabi Muhammad lahé sajan ureueng sulet, tapi han sulet. Ubena ureueng sulet mandum-mandum. Tapi Nabi Muhammad diberi gelar dengan Al-Amin. Dilewat Nabi Muhammad mandum ureueng kheun, "Al-Amin, Al-Amin, Al-Amin, Al-Amin." Soe kheun? Ureueng sulet. Ubena ureueng sulet kheun Muhammad Al-Amin. Peue makna Al-Amin? Ureueng paleng jujur. Sajan ureueng sulet ikheun gobnyan Al-Amin. Geutanyoe sajan ureueng beutôi tajak ikheun, utak sulet jih. Nyoe dub keulebihan nyoe. Maka Nabi cukup benci keu ureueng sulet, malah dalam saboh hadis Nabi neukheun, "Al-kazib la ummati," nyang sulet kon umat lôn. Beungéh that Nabi keu ureueng sulet. Sampai sidroe aneuk muda ijak bak Nabi, aneuk muda kafé. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Anda Muhammad?" "Iya." "Saya kafir." "Oh, kafir?" "Iya." "Saya Islam," kheun Nabi. "Muhammad, hari ini saya mau masuk Islam. Lôn keumeung tamong Islam." Kheun Nabi, meutuwah that nyoe basa geutanyoe. "Tapi sebelum saya masuk Islam, Muhammad, saya ingin tahu lebih dalam lagi tentang Islam. Lôn keumeung tanyong-tanyong ilèe nyoe, jeuet Muhammad?" Hana, agai tanyong tamong bak keudè gob, bak toko gob. Pane na tabloe langsung keu tanyong ilèe. Nyoe silap padum yum, Bang? Nyan lhèe deungoe. 250 ribèe. Nyoe. Bajèe nyoe, Bang? Bang, nyan 200. Watèe lôn keuieng, Bang? Nyang teuh, nyang nyoe, 125 lah, 100 ka jeuet. Kolor nyang gèt padum, Bang? 85. Oh, ka jeuet, Bang, beuh, neupidin, beuh. Ternyata monja tabloe luwa 3 ribèe. Meunyoe kutanyong ka mandum. Ah, i kafé nyan pih tanyong-tanyong ilèe, pane bloe ju. "Muhammad, saya mau masuk Islam, Muhammad. Tapi sebelum itu saya ingin bertanya, Muhammad." "Silakan." "Muhammad, lôn keumeung tanyong bak gata, Muhammad. Dalam Islam, Muhammad, ceumeucue jeuet?" Itanyong lé kafé nyan. Para sahabat di samping. Geujaweueb lé Nabi, "Jeuet." Sahabat teudong, "Yoh, kok jeuet? Barokah jeuet kok?" Itanyong lom, "Muhammad, meuzina jeuet?" "Jeuet." Had ilèe peue-peue itanyong mandum jeuet. Meunyoe pikiran teuh kafé nyan. Tanyong kafé nyan, "Bèk lé gata nyoe Muhammad?" "Nyoe." "Tapi kok jauh sekali dengan apa yang saya dengar? Lôn dengar bak ureueng laén nyoe han jeuet, jih han jeuet, jih han jeuet, nyoe han jeuet lam Islam. Tapi kok gata kok jeuet?" "Muhammad, hari ini saya akan bertanya yang lain. Yang han jeuet kuata lé." Ai balek tanyong. Geujaweueb Nabi, "Nyang han jeuet tok sipeue?" "Kuata sulet." "Nyang bèk sulet." "Nyan tok Muhammad?" "Nyan." "Laén Muhammad?"